PGR, VGR aputhak abangke nelitum kedamtang APHLC amahang kethek ahut pen tame nelitum ke nangchesongbom vangbomlo. La non det le nelitum PGR, VGR alam kachesong kali. APHLC amahang kepathek, APHLC nelitum election kachedan nangkok ta, number one, voter list pen amen kangthan keche kebe atum aphan, number hini ke la encroacher atum aphan, aron re pen longle phelang nangcherai thip atum aphan buke nelitum ke ha 2019 pen pini an nelitum ke hangkonglo lake. Non thekdam longlo ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ajat aklem haihe latum. Lapen non atum PGR VGR jong hele itum hang taram seta latum klemkle lake. Latum la council kedo atum. Athema kopulo, high command abang kroikre detji. Non ke chethan aling setame hala keche kebe atum si halatum si abang la high command atum aphan chingkipo. High command pen seta Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aphan abang ot chek-i kente. Lasi Team Karbi Anglong atum abidi kejut ong si la high power ta ho. Pini ne sengthap sengphru le la. Ahoklo lake. Pi high power si nanglang. Election hai tangte le ako high power bom nanglang ma. Already public ke itum votes jok pen alangtum aphan elected etlo ke. Lasi nelitum ke chini pemelo lake. APHLC atum haihe tik ke lake. Jong he high power le alangtum sengthap seta di. Latum khei longri aphan ke latum klemdut haihe lake. Lahelo. Lasi PGR VGR alam abang ke nelitum ke la pini penap pen le nelitum kachesong kali. Nelitum akachesong ke lake, nelitum ke lake ha 2019 pen non anta lapen nelitum APHLC haihe tik ke lake nelitum ke lake ningje bompo lapen chesong bompo. Si arni seta nelitum di kebon nang eko pini halaso ahut nelitum procession kedam parni sehelang di tarik 20 arni. Ajo tarik 19 ajo masi administration atum abang nangpasiksak ji pu di. Haladak kadokave CrPC 144 lahai ta bilo seta nelitum procession damlo. Kopi pulo kachesong. Itum alongle phelang jok nangji pu pen apot. Lasi lahelo, lasi nanglitum aphan kepachini dak alamthe lahelo, jasemet PGR VGR ke lake non hep kali. Ha 2019 pen non an nelitum chesong mung vangbomlo. Seta latum klemkle. Lasi amut alam abang, la amut pi alam abang ke election hai nangji. La khei longri aphan kacherai komji pu a party la APHLC atum kehai arni hode, kehai arni pen amatsi nanglitum langnoi Karbi Anglong isi kechelar pun nanglitum theklongji. Lahelo.